ḷọk awa in ñan elōñ iiō ko remootḷọk ñan ad katak kake naan aorōkrōk in. Naan eo jepojak in roñjake ilo iien in ej eñṇe bōjōj. Naan in bōjōj meḷeḷein leto letak, kōjepelklōke, bōkto bōktak, jaketo jaketak. Naan in bōjōj, ekkā ad wōj roñjake aer ba tarbōjōj. Ejja naan in wōt bōjōj, eñin tarbōjōj. Ak meḷeḷein naan in bōjōj, leto letak, kōjepelklōke, bōkto bōktak, kajedede, im eḷaññe rej ba tarbōjōj, ekwe, weto wetak kake im etetal kake. Ilo raan kein ekkāḷọk bwe jen ba likūt ilo WHO bwe en peḷḷọk ioon aolepen Ṃajeḷ in. Eñṇe lukkuun jerbal eo an tarbōjōj ṇe. Jaketo jaketak iien eo eṃōkaj tata im kajedede, kōjepelklōke peḷaakin Ṃajeḷ in. Im naan in elukkuun ekkar bwe en bōk jikin rainin. Etke jen baj kōjerbal wōt kajin pālle ko, etke jej jab ba, ekwe, juon kōjjeḷā ej itok kiiō ñan ad tarbōjōj kake ioon mejatoto. Ak etke jen baj ba wōt ke jej itok ñan ad announce e men ko eḷọk wōt. Ekwe, bōlen kajjitōk in ekar itok bwe ren kameejḷọk āinwōt ad ḷōmṇak in jepḷaak ñan jeḷā ko ad kab kajin ko ad bwe WHO en jino bōke im jerbal kake. Naan eo in tarbōjōj. Kōjepelklōke ak leto letak ak kōnnaan kake ak bōkto bōktak. Rūtto ro, bukwi im tọujin iiō ḷọk jān rainin ekar wōr wōt aer kile ke ewōr jet jikin ko enaaj ṃōkaj an jepelklōk naan ko ie. Ak rekar kōṃṃane ñan joñan wōt ṃōkaj eo aer. Wāween aer kōn tarbōjōj kake, ri kōn ettōr kake. Ñe naan eṇ ej diwōj jān jikin pepe eṇ an irooj raṇ, rejāmin etetal. Armej ro ioon āne eṃōrā rej ettōr, a wa ko ilo meto rebuul im jerak. Kōttōparḷọk aelōñ ko jet me tōllọk ier bwe ren bōk kōjjeḷā eo joñan wōt aer ṃōkaj kōn kajuren naan in tarbōjōj. Eñin unin an program in ba ekar baj jejjet wōt ñan rainin. Kōnke ej ṃōj wōt an naan eṇ dedeḷọk aer sign im eṃōj an erom lukkuun naan ak jileto letak i mejatoto, ejjeḷọk aelōñ eṇ ejab roñ. Juon wōt minit reroñ. Ekwe etan jerbal ṇe kar ippān rūtto ro tarbōjōj kake. Ak bōjōj kake. Ekadik alikkar ke jej aikuj bōk naan in eaorōk. Im bōlen unin an kar itok kajjitōk ko ikijjien in. Ekwe program in ekōṇaan kōmeḷeḷeiki ñan ri kajjitōk rein kab ro rej roñjake ilo peḷaakin DUD in kiiō, ak peḷaakin Ṃajeḷ in ñe enaaj diwōj waj naan in bōjōj ak tarbōjōj. Elukkuun ekkar bwe jen kōjerbale ilo rainin. Kōn men in, ejāmin kanooj ḷap an program in kōmeḷeḷeiki bwe naan in ekadik pidodo meḷeḷein. Naan in tarbōjōj āinwōt ba tarkielel ṃakūtkūt kake im jab pād. Ak tarbōjōj eñin, tartotartak kake, tarmatōḷe, tarjinbōn. Rej ba tarmatōḷe im ej ṃōj in ak bōke im tarbōjōj kake. Elukkuun kajin Ṃajeḷ im lukkuun naan ko reḷap meḷeḷeier. Im jej kaṃṃoolol rein rekar letok kajjitōk in aer bwe rekemour naan in ekar itōn jako kab jejeḷā elōñ eṇ ejaje. Kiiō ro reddik ren jouj im bōk naan in im kōjparoke ñan aer kōjerbale im jino kemour kajin ko ad ippān ṃanit kab jeḷā ko ad. Ekwe jenaaj eṃṃakūt kiiō jān jabōn kōnnaan in im jenaaj kajjioñ ṃōk